Bon, alore vuê o sin il 26 di Fevrâr, il 26 di Fevrâr par storie e je la zornade di Romeo e Juliette che si son cjatâts ta cheste place propit il 26 di Fevrâr dal 1511, te serade, il gran bal di Palaç Savorgnan. Noaltris il Fogolâr Civic, che o fasìn fieste doman pai nestris 20 agns di intitolazion, o vin volût meti une targhe su cheste glesie di San Francesc, che e je stade testemonie ultime di chel incuintri, une targhe dulà che o vin dit che la int di Udin, la citât vere di Romeo e Juliette, Romeo e Juliette che a son cueste de grande cjasade dai Savorgnans, e ben cheste int di Udin e dediche cheste place al Diu Amôr, o vin scrit in dutis lis sôs manifestazions, il Diu Amôr che al è te nestre civiltât prin motôr cole e benedizion dal mont, o vin volût definî. E alore un riclam sigûr a la storie passade, ma un riclam a la storie che e à di vignî. Udin, la citât di Romeo e Juliette, che e sepi, la nestre sperance e je cheste, deventâ testemone e interprete di une idee dai afiets che a sedin di gnûf motôr dal mont, ma che a sedin un motôr dal mont che al condure. L'amôr che nol condure nol è amôr. E je une grande vilote furlane, che e je une grande cjante furlane, che e je Stelutis Alpinis, nus reclame propit a cheste: il gno spirt ator ti svole, jo e la stele o sin cun te. Il fantat muart al fevele cu la fantate vive. Par noaltris furlans la lealtât e je sacre, sacre pardut, ancje tai afiets.